Hinumdum mo atong tigmo nga nagadaga nagakurog nagasubay sa bukog mauna siya. Taas kaayo, going there. Nagadaga nagakurog nagasubay sa bukog unsa man. Mauna siya. Ang train railway. Kato siya padong to siya sa syudad. Ug kaning moagi karon padong sa Maunsyan. Padong sa bukid. Nanay mo agi ron nga nagadagan nagakurog nagasubay sa bukog unsa man. Hala, dugaya ba ni dagan? Taraon, hunong pa siya. Dagan oy. Nagaduga, nagakurog, nagasubay sa bukog, unsa man. Mga kahigalaan, unsa man. Ana mga nigawas na nigawas na nagadagan nagakurog kana mauna siya kataas di ba ni dagan kana mauna ang train nagadagan nagakurog nagasubay sa bukog unsa man mga kaigsuunan idi train.